Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Masa saya order dulu barang belum sampai, barang belum sampai, saya naik buasi kecil je. Dah ingat nak beli ubat buasi, tapi tak apa, cuba istiqomah madu Ustaz dulu. Alhamdulillah, buasi hilang dalam masa seminggu saja. Lah ni lain sikit ibadah, alhamdulillah meningkat. Wah, pertamanya buasi dah sembuh dan ibadah pun dah meningkat. Alhamdulillah. Syukur sangat, saya tumpang sorak, saya tumpang gembira. Semoga Allah SWT berkatkan semua pelanggan-pelanggan saya. Semoga Allah SWT sembuhkan semua pelanggan-pelanggan saya. Semoga Allah SWT selesaikan semua masalah-masalah pelanggan-pelanggan saya. Semoga hidup dengan harmoni, dapat tingkatkan amalan, tingkatkan iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.